til hamingju með sigurinn. Hvað fannst þið svona helst vera betur en framarinn í kvöld? Mér fannst við vera tölvöld betur heilt fyrir hálfleik og hérna hefur reyndar kannski haft tækifæri til þess að fara aðeins með enn meira forskot í hálfleik. En hérna en ég geti reyndar ekkert kvartað við því að sóknin var að ganga mjög vel. Varnarlega var þetta bara nokkuð gott. Og ég svona heldinn bara nokkuð ánægð með þennan sigur. Það var svona mjög mikilvægur sigur og hérna mjög flott hjá Dringan. Framarinn er búinn að vera með mjög góða vörn þar sem að vera réttari. Það er alltaf nú mörg sögur við henni núna. Já, við erum tölvöld síðan undirbúningur hófst fyrir þennan leik. Sko. Þannig að við hérna, vorum búin að undirbúka ræsi vel fyrir svona hérna, hvernig við ætlum að spila líkinn. Þannig að það gekk eftir, mér segja það. Geti ekki verið ansið sáttið að lífa tilvörinna núna, komist áslöfum í bíkanum og segja hvað þú séu á kvöld? Jú, bara fínt að hérna, klara þessi tvo leikja, en við megum ekkert slaka á nætt. Það er rosalega mikilvægur leikur næsta móti Akureyri hérna heima sem við ætlum að vinna líka. Þannig að við fögnum í kvöld og hérna, byrjum svo að hugsa Akureyri á morgun. Hefði þið tekið því fyrir þetta tímabil að vera í þessari stöðu eftir þetta marga leiki? Já, þú veist, en við gerum okkur alveg grein fyrir því að við gætum líka alveg verið neðar, sko, en við gætum líka alveg verið ofar. Þannig að það var bara sannlega sátt. Framarinn er mikið utan er í eitt mark í senna áleik, það er ekkert farið um ekki þá? Jó, það fór nú aðeins um mig. Mér var svona, við vorum með svona mikið aga í sóknarleikum í fyrir áleik og vorum að spila langa sóknir og hérna, og svo duttum við svona aðeins á það plan að spila allt og stuttar sóknir og taka illa ykkur til skot og þeir svona náðu rest okkur og eins og betur fyrr kiptum við þessu aftur á beinubrautina og náðum að landa leiknum og ánægðum það.